פיין, איז אונז האלט מיר דא אין מלכים א' פרק ח', מען האלט אינמיטן די תפילה פון שלמה המלך, יעצט שלמה המלך, מען רעדט ביי די חנוכת הבית, די בית האט גענומען זיבן יאר צו בויען, מען האט דא צוזאמגעברענגט, מען האט געווארט אבער ביז נאך די בית המלך, מען האט געענדיגט בויען די פאלאץ, די גאנצע בית המלך, און נאכדעם האט מען געמאכט א גרויסע טאראראם, מען האט צוזאמגערופן גאנץ כלל ישראל אין חודש תשרי, און צו מאכן א יום טוב, א חנוכת הבית פאר די בית המקדש. so, אונז האבן מיר שוין געזען, so, דאס וואס מען האט שוין געזען גייט מען זען, גיי איך זאגן שפעטער, אבער די אנדערע חלק וואס מען האט געזען איז אז שלמה המלך זאגט דא א תפילה, יעצט ערשט זאגט ער ער דאנקט די אייבערשטער אז די אייבערשטער האט מקיים געווען די ברית וואס ער האט געמאכט מיט דוד המלך, די חסד וואס ער האט געטון מיט אים, אז ער האט טאקע אים געגעבן א זון וואס איז יושב על כסא ישראל, און אזוי ווי ער האט געזאגט פאר דוד אז די זון וואס גייט זיצן על כסא ישראל ער גייט בויען די בית המקדש, און פיין. נאכדעם הייבט ער אן זיין תפילה. יעצט די תפילה אזוי ווי ס'שטייט דא שפעטער אין די פרק זאגט שלמה המלך מיט די מיט די מיט די קניען ער קניט און קאפ אויף פריסת השמים פאר א לאנגע צייט יא און ס'איז ממש א תפילה ווי מ'זעט נישט סתם א תפילה ער ממש בעט זיך איז וואס בעט ער אזוי שטארק ער בעט אז מען זוכן די ריכטיגע פסוקים פאר דעם אויב מ'קען אויב מ'קען בעצם צוזאמברענגען זיין גאנצע תפילה אין איין צוויי פסוקים איז ער הייבט אן מיט א פראבלעם, כי האמנם, אין פסוק כ"ז, ישב אלהים על הארץ, יא, פרק ח' פסוק כ"ז, מלכים א', איז כי האמנם ישב אלהים על הארץ, די אייבערשטער קען דען רוען אויף דער וועלט, הנה השמים ושמי השמים לא יכלכלוך, די הימלען און די שמי השמים, זיי קענען נישט contain ען די אייבערשטע, די שכינה, אף כי הבית הזה אשר בניתי, אוודאי קל וחומר דער בית וואס איך האב יעצט געבויט. נאר, ופנית אל תפילת עבדך ואל תחינתו ה' אלוהי לשמוע אל הרינה ועל התפילה אשר עבדך מתפלל לפניך היום. איך בעט דיך זאלסט הערן די תפילה און די תחינה וואס וואס איך דאווען היינט, אז וואס וואס איז מיין תפילה? מיין תפילה איז להיות עיניך פתוחות אל הבית הזה לילה ויום אל המקום אשר אמרתי יהיה שמי שם, לשמוע אל התפילה אשר יתפלל עבדך אל המקום הזה. ושמעת אל תחינת עבדך ועמך ישראל אשר יתפללו אל המקום הזה, ואתה תשמע אל שבתך השמים ושמעת וסלחת. די תפילה וואס שלמה המלך בעט איז אז די אייבערשטער זאל אויסהערן די תפילות להיות עיניך פתוחות אל הבית הזה, דיינע אויגן זאלן זיין אפן צו דער בית לילה ויום. יעצט, דוד, שלמה המלך גייט אדורך זיבן אנדערע צרות וואס כלל ישראל האט, און אין יעדע צרה, נישט כלל, נישט אלע זענען כלל ישראל, זעקס פון זיי רעדט פון כלל ישראל, איינס רעדט וועגן גוים, זיבן, איז דא זיבן crises וואס וואס איז דא, און מען קומט צו די בית המקדש, מען וויינט, מען טוט תשובה, וועגן אוודאי יעדע מאל ס'קומט דאך א crisis איז דאך נאר א תוצאה פון דעם אז מען האט געזינדיגט, איז איז ס'איז דא דא א pattern, די pattern איז ס'גייט זיין א צרה, מען גייט קומען אין די בית המקדש, מען גייט מען גייט דאווענען, מען גייט תשובה טון, דו וועסט זיי אויסהערן און דו וועסט בעסער מאכן. זיבן מאל גייט דער pattern, יעדע מאל אויף א אנדערע זאך, די אמת איז לאמיר מיט בקיצור מער בקיצור זען די זאכן וואס אונז האבן שוין געזען. איז לאמיר גיין ווייטער פון דארט פסוק ל' א' ווייטער. למשל case number one, אשר יחטא איש לרעהו ונשאו באלה להעלותו באלה לפני מזבחך בבית הזה, צוויי מענטשן קומען צום בית המקדש און איינער באשווערט א צווייטן, חושן משפט, שווער מיך מודה במקצת, איז איז ואתה תשמע השמים ועשית ושפטת את עבדך להרשיע רשע לזוז דרכו בראשו ולהצדיק צדיק לזוז דרכו צדקתו. איז מענטשן האבן א סכסוך זיי קומען אין די בית המקדש און מען שווערט בשם די מזבח, מען האלט אן די מזבח, אונז האבן שוין געזען אז די מזבח איז א איז איז עפעס ווי ווי בכלל מען לויפט, די מקום משפט איז נישט ווייט פון דארט, ס'איז דא א לשכת הגזית, ס'איז דא א סנהדרין אצל מזבח, בכלל מענטשן אונז האבן געזען אז מענטשן לויפן אלס sanctuary, לויפן מען כאפט אן די מזבח מען זאל נישט קענען הרג'נען א מענטש. איז דא צוויי מענטשן, ער זאגט מיך שווער, דו owe סט מיך טאקע נישט קיין געלט, זאג עס אין front פונעם מזבח, און איז דארט בעט שלמה אז די אייבערשטער זאל געבן א געוויסע הכרה ווער דער צדיק און ווער דער רשע, לתת צדיק כצדקתו און דער רשע כרשעותו. number two, בנגף עמך ישראל לפני אויב אשר יחטאו לך, היות אשר יחטאו לך איז היות יחטאו לך, איז וועגן דעם גייען זיי פאלן אין א מלחמה, ושבו אליך און זאלן תשובה טון, און וואס וועט געשען? פשטות איז משמע נישט נאר זיי זאלן פאלן, נאר זיי גייען פארלירן territory. איז וואס זאל וואס זאלסטו און זיי גייען תשובה טון, והודו את שמך זאלן לויבן דיין נאמען והתפללו ויתחננו אליך בבית הזה, ואתה תשמע שמים וסלחת לחטאת עמך ישראל והשבותם אל האדמה אשר נתת לאבותם זאל צוריק געבן די זאל זיי צוריק קערן צו די קרקע וואס וואס די שונאים האבן אוועק גענומען. וואס איז פשט דא פון די והודו את שמך? אינמיטן די בעטן זאגט מען? יא, והודו קען דאך מיינען הודאה אויך. זענען מודה, נישט נאר זענען מודה, קען זיין ס'איז א הודאה פון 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 וידוי, איז אויך דא, אין וידוי איז אויך דא א אספעקט פון הודאה, אז מ'איז מודה אז, עס קען זיין די אספעקט. אה, איך הער, אינטערעסאנט. איז דער והודו איז בכלל א הודאה. בהעצר שמים ולא יהיה מטר כי יחטאו לך, והתפללו אל המקום הזה והודו את שמך, ווייטער, ומחטאתם ישובון כי תענם, און זיי זאלן תשובה טון, ואתה תשמע שמים וסלחת לחטאת עבדך ועמך ישראל כי תונו בדרך הטובה שהלכו בה ונתת הארץ ארצך אשר נתת לעמך ישראל לעמך לנחלה. עס וועט נישט זיין קיין רעגן, איז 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 עס וועט נישט זיין קיין רעגן און זיי קומען זאלן וויינען אין די בית המקדש, און זאלן תשובה טון, ווייל פארשטייט זיך עס קומט נישט קיין רעגן ווייטער, יעדע זאך, ס'איז זייער מודגש דא די ענין, מורא'דיג שטארק, אז יעדע זאך איז אשר יחטאו לך, ס'איז ווייל זיי האבן געזינדיגט, און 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 זיי קומען דאווענען, אבער דער דאווענען איז א תפילה מיט א תשובה צוזאמען, אזוי אזוי איז מבואר יעדע מאל, אז זיי קומען נישט נאר, זיי קומען נישט נאר דאווענען, זיי קומען זיי פארשטייען אז דו האסט עס געטון וועגן עס איז געווען דא א עבירה, און זיי טוען תשובה, ואתה תשמע השמים, און דו האסט דאס. איז דא אפאר זאכן וואס זענען ממש מודגש אין יעדע איינע פון די זאכן. באלד, לאמיר לאמיר אלע אדורכליינען און צוריק קומען, מיר זעהן דא די וויאזוי עס איז געבויט. רעב כי יהיה בארץ, דבר כי יהיה, שדפון, ירקון, ארבה חסיל, ס'איז אלץ מכות וואס וואס האבן צו טון מיט agriculture, כי כי יהיה כי יהיה, כי יצר לו אויב בארץ שעריו האבן אונז געזעהן למעשה אונז האבן געזען איינע פון די ראשונים וואס לערנען אויך אז דאס איז א agricultural זאך, אז מען רעדט דא אז שונאים לאזן נישט גיין באארבעטן די פעלדער אדער whatever it is, כל אדער כל נגע וכל כל מחלה, כל תפלה, כל תחינה אשר תהיה לכל אדם אשר לכל עמך ישראל אשר ידעון איש נגע לבבו, יעדער ווייסט דאך וואס זיין פראבלעם איז, ופרש כפיו אל הבית הזה ואתה תשמע שמים ממחו שבטך וסלחת ווייל ער טוט דאך תשובה, ועשית ונתת לאיש ככל דרכיו, יעצט האסטו געגעבן פאר יעדע מענטש דאס וואס ער איז ראוי פאר, יעדע מענטש איז ראוי פאר עפעס אנדערש, אפשר איז דא א מענטש וואס איז טאקע נישט ראוי, די אייבערשטער גייט אים טאקע נישט אויסהערן. וסלחת איז נאר אויף אזוי ווייט ווי ער טוט תשובה, און וואס ס'קומט אים, ווייל יעדער מענטש איז דאך אנדערש, איז יעדער מענטש גייט באקומען דאס לפי כפי דרכיו, ככל אשר תדע לבבו, כי אתה ידעת לבדך את לבב כל בני אדם, למען יראוך כל הימים אשר הם חיים על פני האדמה אשר נתת לאבותינו. דאס איז די ערשטע דריי זאכן, די ערשטע איז א חושן משפט issue, די צווייטע איז ס'וועט נישט זיין קיין רעגן, די דריטע איז אז ס'זאל זיין א א מכת מדינה, יא א מכת מדינה, נאכדעם זאגט ער כל נגע כל מחלה וואס א איד וועט האבן, ער וועט קומען צו די בית המקדש אדער דאווענען קעגן די בית המקדש, יא ווי ווי ופרש כפיו אל הבית הזה, איז ער נישט אין די בית, ופרש כפיו אל הבית הזה, okay פיין, יעצט דא זאגט ער שוין א מורא'דיגע חידוש, און און דאס איז אז אינמיטן, ממש אינמיטן, יא, בפרט אויב ס'איז דא זיבן זאכן, איז דא דריי פריער און דריי נאכדעם, איז זיכער די מיטן האט א חשיבות אויכעט, איז דאס איז א נקודת מרכז, אז ס'דא דא א ענין אז מ'רעדט דא פון די, וואס איז וואס איז אזוי וויכטיג? גם א גוי, הנכרי אשר לא מעמך ישראל הוא בא מארץ רחוקה למען שמך, ווייל ער וועט הערן פון די אייבערשטער'ס נאמען כי ישמע שמך שמך הגדול, ואת ידך החזקה וזרועך הנטויה, ובא והתפלל אל הבית הזה, ער וועט קומען דא דאווענען, איז אתה תשמע שמים מחוז שבטך, ועשית ככל אשר יקרא אליך הנכרי, למען ידעון כל האומר את שמך ליראו אותך כעמך ישראל, ולדעת שכמך נקרא אל הבית הזה אשר בניתי. ס'האט מען שוין ביז דא האבן מיר פריער האבן מיר לעצטע מאל געלערנט, און מ'האט מדגיש געווען דאס רש"י זאגט אז די גוי איז נישט דא די גאנצע ענין, די גוי דארף נישט תשובה טון, די גוי דארף אים גארנישט קומען, די גוי דארף גארנישט. די גוי וועט בעטן, זאל די אייבערשטער דארף אים אלעס געבן, נישט ככל לאיש ונתת לאיש ככל דרכיו אשר תדע את לבו כי אתה ידעת לבדך את לבב כל בני אדם, ניין. דאס איז פאר א איד. א גוי, א גוי דארף מען אלעס געבן. פארוואס? ווייל עס זאל זיין א קידוש השם. אז די גוים זאלן וויסן, די גאנצע וועלט זאל וויסן, אז דער בית איז איז נקרא שמו שם השם עליו, און עס זאל זיין א קידוש השם אויף די וועלט. אז א גוי וועט קומען און דאווענען און זען ס'איז נישט מקוים געווארן, איז וואס ער גייט יעצט אהיים גיין מאכן א חשבון הנפש, וואס מאכט ער זאל מאכן א חשבון הנפש? וועט ער זאגן אז ס'איז גארנישט דא דארט, right? א איד וועט אהיים גיין און פארשטיין, על כרחך האב איך נישט גענוג געדאווענט, איך האב נישט גענוג תשובה טון, איך האב נישט, איך האב עס נישט deserved. יעצט again, ס'איז נישט דא דארט וואס ער קען נישט איינגיין איך ווייס שוין מיין תפילה איז אנגענומען געווארן, דאס בין איך נישט זיכער, ווייל דאס גופא בעט שלמה המלך, נעם אן זיין תפילה. פשט אזוי, דאס אז אונז דאווענען, און מען גייט אוועק פון דאווענען האבן אונז א, אונז קומען אן אפאר מסקנות, אונז קומען אן א מסקנא בעצם אז ס'איז בכלל נישט אנגעקומען, מען האט געדאווענט, מיין תפילה איז נישט געווען בשלימות, ס'איז נישט אנגעקומען. בית המקדש, פארקערט, שלמה המלך בעט מצד די אייבערשטער להיות עיניך פתוחות על הבית הזה, לילה ויום, זאל זיין דארט עפעס א מין השגחה אז די אייבערשטער זאל הערן יעדע זאך וואס א איד זאגט דארט. איז דאס איז נישט דא די קיין פראבלעם מיט די בית המקדש, אבער קען זיין דיין תשובה איז נישט געווען גוט גענוג. על כל פנים די גוי האט נישט די פראבלעם, לאמיר גיין ווייטער. איז כי יצא עמך למלחמה על אויבו בדרך אשר תשלחם. נאכאמאל. איינס. צוויי, דריי, פיר, ניין, איך האב געמאכט א טעות. די די פערדע איז נישט געווען די גוי, די פערדע איז געווען די רעב, די ווער, איז טאקע פאסט, ווייל שטייט כל נגע, כל מחלה, כל תפילה, כל תחינה, אשר תהיה לכל אדם. פיין, יענץ איז געווען די פערדע, יענץ מאכט sense, פיין. יעצט די גוי איז די פיפטע, און דאס איז די זעקסטע. די זעקסטע איז, וואס איז די זעקסטע? וואס איז די זעקסטע? אז כי יצא עמך למלחמה על אויביו בדרך אשר תשלחם והתפללו אל ה' דרך העיר אשר בחרת בה והבית אשר בניתי לשמך, כלל ישראל דאווענט אויפן וועג ארויס פון מלחמה, מען גייט אויפן וועג ארויס פון מלחמה און ס'איז א ביטערע מצב און מען שטייט ביי מען שטייט יעצט, מען איז נישט מתפלל גלייך צו די בית, ווייל מען שטייט נישט ביי די בית, מען שטייט אפילו נישט אין די שטאט, מען שטייט מען דאווענט דרך העיר און נאכדעם דרך הבית, basically מען דאווענט כיוון ירושלים און און והבית אשר בניתי לשמך ושמעת השמים את תפילתם ואת תחינתם ועשית משפטם. איז דאס איז נאך א זאך, אויף די וועג ארויס קיין מלחמה זאלסטו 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 אננעמען זאלן דאווענען, פארשטייט זיך מען קען נישט קומען אין די בית המקדש, איז מען דאווענט פון די battlefield, איז דארט איז דאס. וואס וועט זיין אבער כי יחטאו לך, אז זיי זאלן אזוי ווייט זינדיגן, יעצט ערשטנס כי אין אדם אשר לא יחטא, נישט דא אזא מענטש וואס זינדיגט נישט, און ממילא אין אנדערע ווערטער ס'גייט געשען, און ס'קען געשען, ואנפת בם, און דו זיין ברוגז אויף זיי ונתתם לפני אויב, און דו גייסט כלל ישראל וועט פארלירן די מלחמה, ושבים שביהם אל ארץ האויב רחוקה קרובה, און זאלן נעמען hostages, איז דא איז שוין א ביטערע מצב, דא איז די hostages גייען מען אוועק נעמען ערגעץ איך ווייס נישט ווי, וישיבו את לבם ב און דארט אין די אין די פלאץ וישיבו את לבם בארץ אשר נשבו שם, און דארט איז אין די פלאץ ווי די חברה זענען אנגעקומען ושבו, זאלן תשובה טון, והתחננו אליך בארץ שביהם, מען שפילט דא מיט די ווארט שבי, מסתמא דער פרק, די שורש שין בית, איך גלייב אין דער פרק ווערט גענוצט אויף פינף אנדערע משמעות'ן, באמת, מכון שבתך, יא, איז איין משמעות פון שין בית, מצד די בית המקדש, ס'איז דא כי ישב אלהים אל דאס, okay דאס באלאנגט פאר שבתך, ס'איז דא שב אלס תשובה טון, ס'איז דא שב פון פון פאנגען, און ס'איז זיכער דא נאך איינס. יא וישיבו את לבם בארץ אשר נשבו שם ושבו והתחננו אליך בארץ שביהם, ס'איז beautiful. על כל פנים איז איז זיי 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 זאלן צוריקקערן און זאלן תשובה טון און והתחננו אליך בארץ שביהם לאמר חטאנו ועוינו רשענו. ושבו אליך בכל לבם ובכל נפשם בארץ אויביהם אשר שבו אותם אשר שבו אותם והתפללו אליך דרך ארצם אשר נתת לאבותם, דא דאווענט מען שוין בכלל נישט אזוי ווי די מענטשן פריער וואס האבן געדאווענט דרך העיר און דרך הבית, דא דאווענט מען בכלל דרך ארצם, מען שטייט אינדערויסן פון ארץ ישראל און מען קוקט קיין ישראל מען וויינט און מען דאווענט, אבער די focus איז די ארצם, העיר אשר בחרת והבית אשר בנית לשמך, okay, נעמט דיך אריין אין די אין די אין די אלע מחיצות וואס א מענטש דארף אדורך גיין, איז נארמאל ווען א מענטש קומט אן די בית המקדש רירט ער אן די מזבח, די ערשטע די ערשטע זאך וואס מען האט געזען איז מענטשן וואס שטייען ביי די מזבח, זיי האלטן אן די מזבח, right? ממש אזוי געווען האט מען זיך עס אנגעהויבן, און מען גייט ווייטער און ווייטער פון די מזבח, יא די נעקסטע זאך איז דארף מען שוין צו די בית, נאכדעם דארף מען צו די שטאט, און נאכדעם דארף מען צו די צו ארץ ישראל, אבער על כל פנים נישט קיין חילוק ווי ווייט א מענטש וועט זיין פון די בית המקדש, אויב ער דאווענט צו די בית המקדש זיין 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 פשט איז שלמה המלך וויל פועל'ן דא צוויי זאכן, ערשטנס להיות עיניך פתוחות על הבית הזה, ס'זאל זיין א מקום תפילה, ס'זאל זיין א מקום תפילה ווי די אייבערשטער נעמט אן תפילות, און צווייטנס איז אפילו ווען נישט נאר א מענטש איז דארט, און אפילו ווען א מענטש איז נישט דארט, אבער אויב ער דאווענט און ער שיקט זיינע תפילות צו די בית המקדש, אין זיין קאפ, יא, אין זיין קאפ ער שיקט זיינע תפילות צו די בית המקדש, ער דאווענט צו די בית המקדש כאילו שטייט ער דאווענט, ער רעדט כאילו ער איז אין די בית המקדש, ער זאגט באשעפער איך בין געקומען דא צו דיך אין דא אין די בית המקדש און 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 הער מיך אויס מיין תפילה, און אזוי אפילו ווען ער איז בארץ אחרת אז די אייבערשטער זאל אים אויסהערן. ושמעת השמים מכון שבתך את תפילתם ואת תחינתם ועשית משפטם וסלחת לעמך אשר חטאו לך, און זאלסט זיי פארגעבן ולכל פשעיהם אשר פשעו בך, ונתתם לרחמים לפני שביהם, אז די אז די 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 שוביים, די פאנגערס, זאלן רחמנות האבן זיי ורחמים כי עמך ונחלתך הם אשר הוצאת ממצרים מתוך קיר הברזל איז ווייל סוף כל סוף אונז זעמיר שוין געווען אין די situation דו ווייסט ווי אזוי צו זארגן פאר כלל ישראל ווען זיי זענען אין גלות אונז זעמיר שוין געווען דארט און זאלסט basically טון ווייטער וואס דו האסט געטון פאר זיי אין מצרים ווייל דאס איז דאך די גאנצע תכלית די גאנצע תכלית איז וואס דו האסט זיי ארויסגענומען איז דורך דעם אז זיי זאלן דאך זיין א עם סגולה, ממילא אפילו זיי זינדיגן אויב זיי קומען צו צו די זעלבע פלאץ ווי זיי זענען געווען ביי מצרים איז דעמאלטס די, פארוואס איז זיי בוחר געווען, פארוואס איז זיי די ערשטע מאל ארויסגענומען מצרים, פאר די זעלבע סיבה זאלן זיי נאכאמאל ארויסנעמען פון מצרים, דאס בעט ער דא, להיות עיניך פתוחות אל תפילת עבדך ואל תחינת עמך ישראל לשמוע אליהם, תפילת תחינת עבדך מיינט קען מיינט ער קען זיין זיין תפילה וואס ער בעט יעצט, ואל תחינת עמך ישראל לשמוע אליהם בכל קראם אליך כי אתה הבדלתם לך לנחלה מכל עמי הארץ כאשר דיברת ביד משה עבדך בהוציאך בהוציאך את אבותינו ממצרים אדוני אלהים. דאס איז די תפילה, די גאנצע תפילה, די הענט ארויף און און דאס. יעצט, די תפילה איז אזוי revolutionary אז עס איז מרפסן איגרא, ממש מרפסן איגרא, ווייל שלמה המלך וויל דא בעצם reinvent ן די purpose פון די בית המקדש, און דו וואלסט דיך פארגעשטעלט ביי חנוכת הבית פונעם בית המקדש, וואלט ער געזאגט רצה ה' אלוקינו בעמך ישראל והשב את האבד לדביר ביתך ואיש ישראל תתקבל ברצון עתיד לרצון תמיד עבודת ישראל עמך וברוך השם שעושך ביראה נעבוד. יא, אזוי וואלט איך געדאכט, דאס איז בעצם די תפילה וואס וואס באלאנגט דארט, זאלסט זאלסט אננעמען די קרבנות, זאל זיין לריח ניחוח, דאס איז די בית המקדש. ס'איז נישט דא, נישט דא קיין שום ראיה בכלל אין די תורה אדער אין די דברי נביאים אז די בית המקדש איז א מקום תפילה. נישט דא אזא זאך. נישט דא קיין זכר פאר דעם. ווי האט ער ווי האט ער עס גענומען אפילו פון? מסתם, גערעכט, לכאורה האט ער עס גענומען פון חנה. אבער עס איז א פלא עצומה, ווייל פשטות די function פון די בית המקדש איז אז ס'איז א מקום ושכנתי בתוכם, די אייבערשטער איז שורה דארט, און וואס מ'טוט איז די אלע עבודות וואס די תורה מצווה באריכות נפלאה, אין פרשת תרומה תצוה כי תשא ויקהל פקודי, גאנץ ספר ויקרא, און דאס איז די עבודת הקרבנות. אזא קרבן, א העק, א איד ברענגט א חטאת, נעם אן זיין חטאת, א איד ברענגט א שלמים, נעם אן זיין שלמים, געב אים אזא שמועס, דאס וואלט געדארפט זיין די תפילה, יעדע איד וואס קומט מיט יעדע קרבן איז ער נאר אפילו א עני, קומט מיט א מיט א מנחה, מיט נארישע קליינע פייגעלעך, נעם אן זיין קרבן אויך ווייל ער איז א עני, דאס איז expected. שלמה המלך דערמאנט נישט קיין איין מאל קרבנות, קיין איין מאל! דאס איז ממש להכעיס, יא ס'איז פשוט, אויב ער זאגט דא א גאנצע תפילה איז כורע על ברכיו, און ער זאגט א גאנצע תפילה, ס'איז די לענגסטע תפילה אין גאנץ תנך, נישט דא אין תנך אזא לאנגע תפילה, ס'איז די לענגסטע תפילה, וויפיל פסוקים איז עס? ס'איז פון פסוק כ ב ביז פסוק נ ג, ס'איז פערציג פערציג פסוקים, די ס'איז by far, יא וואס איז די קערצטע? אל נא רפא נא לה, וואס איז די קערצטע תפילה אין תנך? ווייל אל נא דאך קוים ביי רפא נא לה, בעצם איז די תפילה, יא? אל נא רפא נא לה, דאס איז די קערצטע תפילה אין תנך, אבער דאס איז די לענגסטע תפילה אין תנך. ס'איז דא אויך, די אמת איז, אונז האבן געזען אין שמואל, דוד בעט דארט ביי אחיתופל, הפר נא עצת השם אחיתופל, הפר נא עצת אחיתופל להשם, הפר נא עצת אחיתופל להשם, אל נא רפא נא לה, דאס זענען ביידע פונקט אזוי לאנג. על כל פנים איז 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 דאס א מורא'דיגע לאנגע תפילה, און ער גייט אדורך אזא מצב און אזא מצב און אזא מצב, ער קען נישט רעדן אז זאלסט אננעמען די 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 עבודה פון די כהן גדול פון יום כיפור? ס'איז א פלא. ס'איז יעצט, ס'איז נישט א פלא, meaning ס'איז דא דא א ריזיגע אמירה, ער זאגט דא עפעס. און וואס ער זאגט איז, און דאס האט שייכות לכאורה, איצט איך האב נישט קיין קלארע מחשבות אויף דעם אינגאנצן, אבער, אבער, ערשטנס, די numbers, יא? די שורש שמים, דאס יעצט, זעסט דא פלעצער ווי ווי מען קען עס זען. אין די תפילה איז אזוי, אין פרק ח', אונז האבן נאך נישט געענדיגט פרק ח', שטייט די ווארט בית 21 מאל. די שורש שמוע, שין מם עין, ווערט דערמאנט פערצן מאל. די שורש תפילה ווערט דערמאנט פערצן מאל אין די תפילה פון שלמה, פערצן מאל אין די תפילה פון שלמה, תפילה, שמוע, און שמים ווערן אלע דערמאנט פערצן מאל אין די תפילה. הלא דבר היא, יא, כ'מיין ס'איז דאך, ס'איז דא א גבול ווי מ'קען זאגן זאכן זענען א מקרה. על כל פנים, איז איך מיין אז ס'דא דא אפאר זאכן וואס מ'דארף focus ן. ערשטנס, ווי דאס מ'האט געזאגט, די בית המקדש ווי אונז וואלטן עס אנגעקוקט נארמאל, איז א מקום ווי מ'ברענגט קרבנות. meaning די עבודה אין די בית המקדש איז עבודת הקרבנות. שלמה המלך וויל דא אויספועל'ן, יעצט ס'קען זיין די סיבה וואס שלמה דערמאנט נישט קיין קרבנות איז ווייל דאס איז. meaning, דאס דארף דאס דארף מען נישט דאווענען בכלל. ס'קען זיין, איך וואלט עס געמעגט, איך וואלט עס געמעגט דערמאנען, אבער ס'קען זיין איינער, יש לבעל דין מקום לחלוק, צו זאגן אז מ'דארף נישט דערמאנען, דאס איז די מצוה פון וואס די משכן זיך מ'מאכט א בית המקדש מ'ברענגט קרבנות. און דאס וואס שלמה המלך דארף אבער אזויפיל רעדן איז ווייל ער וויל דא טאקע מחדש זיין א נייע זאך. ער וויל זאגן אז אז אויב די אויב די אז אז די בית המקדש זאל זיין א פלאץ ווי יעדע איד קען דארט קומען און די אייבערשטער זאל אים אויסהערן. און דאס איז א ריזיגע, ס'איז א ריזיגע חידוש בעצם צו זאגן אז ס'איז דא א פלאץ ווי דארט האסטו א אפענע channel, א אפענע טיר, וואס דו זאגסט הערט דיך די אייבערשטער אויס. נארמאל א מענטש, מהיכי תיתי, ווער ביסטו בכלל? מ'דארף זיך רעכענען מיט דיך? וואס? יא, אבער ס'איז דא, ערשטנס באמת, יא, ס'איז דא זיכער דא א חילוק צווישן פון פון די ווי די אייבערשטער הערט צדיקים און נארמאלע מענטשן, דא דא זאגט ער אז ס'זאל זיין א פלאץ וואס איז א אפענע channel בעצם ווי א מענטש קען קומען רעדן מיט די אייבערשטער און די אייבערשטער זאל אים אויסהערן, meaning אזוי, בעומק, בעומק איז אזוי, די משכן איז געווען א פלאץ ווי די אייבערשטער האט גערעדט מיט משה, ווי די אייבערשטער האט גערעדט מיט כלל ישראל, דאס איז שוין נישט דא. so אויב די משכן איז געווען א פלאץ ווי די אייבערשטער רעדט מיט כלל ישראל, יעצט דאס איז דאס איז נישט דא. אבער וואס שלמה המלך וויל דא פועל'ן איז, אז די בית המקדש זאל זיין א פלאץ ווי כלל ישראל רעדט מיט די אייבערשטער. ער expect נישט די אייבערשטער זאל רעדן מיט כלל ישראל, יא דאס איז כלל ישראל נישט ראוי פאר דעם, אונז האבן נישט קיין משה רבינו. אבער על כל פנים זאל זיין א פלאץ נישט ווי די אייבערשטער רעדט. און דאס דארף מען בעטן לכאורה מורא'דיג שטארק, זיך מתחנן, ער וויינט אז ס'זאל זיין א פלאץ זאלסט להיות עיניך פתוחות אל הבית הזה לילה ויום, אז זאלסט זאלסט דיין השגחה זאל זיין דא אז יעדע איד אין יעדע מצב די גרעסטע בעל עבירה כי אין אדם אשר לא יחטא איז יעדער איינער זינדיגט, איז דו זאלסט זיין אפן צו יעדע מענטש וואס וועט נישט דאווענען נישט נאר אין די בית נאר דער אויב די בית איז די focus איז דרך העיר דרך ארצם אלעס זאל אנקומען יעדע זאך וואס קומט אן צו די בית אז די בית המקדש זאל זיין א פלאץ ווי עס זאל זיין א אפענע channel מיט די אייבערשטער, און דאס לכאורה איז יעקב ישראל גערעכט, קומט פון חנה, כ'ווייס נישט צו נאך איינער, זיכער פאר חנה ווייס איך צו איינער האט דאס געטון, אבער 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 חנה חנה איז און עד כדי כך, די ראיה איז ווייל ווען חנה טוט עס איז איינער מיינט זי משוגע, איז דארט איז זיכער דארט איז משמע אז ס'איז א חידוש עצום. שלמה זאגט אויך שלמה קומט מיט א קרבן, שלמה דערמאנט דאך נישט קיין קרבן. ס'קען זיין אלע וואס האבן געברענגט קרבנות האבן געדאווענט מיט די קרבן, מען האט זיך חלק פון ברענגען די קרבן, א וידוי צו וואס. א וידוי, א וידוי האט נישט מיט תפילה. א וידוי, פארקערט, א וידוי איז, א וידוי איז, א וידוי איז ווייטער, ס'איז דיין, ס'איז א חלק פון די חוב פון די קרבן. אבער דא רעדסטו פון א תפילה וואס האט גארנישט מיט דעם, כ'האב א צרה, איך קום אין די בית המקדש, איך קום וויינען, און דאס איז, דאס איז, ס'איז לא מובן מאליו, meaning אונז, we take it for granted. ווייל ביי אונז אין קאפ, די כותל און די שמונה עשרה, אונז ווייסן מיר, ס'איז אונז אזוי programmed אז אונז כאפט מען בכלל נישט אז דאס איז בעצם א חידוש עצום וואס שלמה המלך האט געוואלט דא אויפטון, און שלמה המלך האט דא מער פון געוואלט טוישן דאס וואס יעדער איינער אנדערש האט אנגעקוקט די בית המקדש, יעדער איינער די טאג פון די חנוכת הבית האט אים געפרעגט וואס טוט מען ביי די בית המקדש האט ער געזאגט א פשט מען ברענגט קרבנות, דאס איז די מהות פון די בית המקדש אז מען ברענגט קרבנות. און להבדיל, אלע גוים טוהן די זעלבע זאך. יעדער גוי, וואס טוט א גוי? א גוי, יעדער איינער ברענגט דאך קרבנות צו זיינע געטער, איז ער אויך, דאס איז די מהות פון די בית המקדש. די מהות פון יעדע מקדש, אזוי ווי מיין שכן די גוי ברענגט קרבנות צו זיין גאט אין זיין מקדש, איז איך גיי צו די בית השם און איך ברענג ביי די בית השם קרבנות. שלמה המלך וויל focus ן די גאנצע פערספעקטיוו אויף די בית המקדש, נישט דאס איז די בית המקדש בכלל. מ'קען אריינגיין בעצם אפילו טיפער אין דעם. פשוט, ווען נישט איז פרשת ויקרא צו וואלט איך נישט בכלל געטראכט דערפון יעצט. איך וואלט געדארפט, קען זיין וואלט יא, איך ווייס נישט. אבער ס'איז דא, בנוגע קרבנות, איז דא א גרויסע סוגיא, דער רמב ם, דער רמבן, די גאנצע סוגיא וואס די משמעות פון קרבנות איז, וואס ס'מיינט, ווי ס'קומט, ווי ס'גייט, פיין. יעצט, איין זאך וואס איז אביסל, איך וויל נישט צופיל אריינגיין אין דעם, אבער יעדער איינער האט געברענגט קרבנות, מען דארף דאס וויסן, יעדער גוי האט געברענגט קרבנות, ס'איז געווען די most basic זאך אין די וועלט, עס איז א זאך וואס מען האט נישט געדארפט מסביר זיין אפילו, די וועג ווי אזוי א מענטש האט communicated מיט די העכערע וועלט איז געווען דורך ברענגען א קרבן. מען האט נישט געדארפט מסביר זיין. ס'איז געווען א נאטירליכע זאך. יעדע, יעדע, און יעצט, די אידן האבן געברענגט קרבנות, און להבדיל, די גוים האבן אלע געברענגט קרבנות. סאו ס'איז דא בעצם א מקום צו זאגן, און זיכער מענטשן וואס האבן ליב אוועקצומאכן די תורה, האבן זיי געדארפט זאגן, פיין, היינו הך, מאי אילמא האי מהאי, ס'איז די זעלבע זאך, דו ברענגסט קרבנות, ער ברענגט קרבנות, ס'איז די זעלבע זאך. איז ס'איז דא א זייער א beautiful window ווי מ'קען בעצם אריינקוקן כדי א פערספעקטיוו וואס פשוט די הבדל מהותי צווישן אונזער קרבנות סיסטעם. און די קרבנות סיסטעם פון אונזערע שכנים. און ס'איז דא א מעשה, basically אזוי, די מעשה פון די פון די פון די מבול איז אונז אראפגעקומען נישט נאר אין די תורה, נאר די עובדי עבודה זרה האבן basically די זעלבע מעשה. די עובדי עבודה זרה רעד איך גוים וואס זייער civilizations זענען חרוב געווארן נאך פאר מתן תורה בכלל. כאילו דו רעדסט פון ממש חברה וואס זענען שוין חרוב ונחרב פיר פינף טויזנט יאר. אבער פון זיי אונז האבן מיר שטיינער וואס זיי פארציילן דארט א מעשה פון א מבול, ממש ממש די זעלבע מעשה. ס'איז פשוט אז ס'איז די זעלבע מעשה. און על כל פנים, אבער די key, אויב מען וויל גוט אפלערנען די נקודה, מען וויל גוט פארשטיין פרשת נח, דארף מען גוט אדורך לערנען די tablets, דאס הייסט די Epic of Gilgamesh, און דארט גייט ער אדורך, פארציילט ער די גאנצע מעשה אזוי ווי, פארשטייט זיך אנדערש, די details אנדערש, אבער ס'איז די, איז שטייט שטייט נאכדעם, נאך ער ענדיגט נאך די גאנצע מבול, נאך ער איז ארויסגעקומען פון די תיבה, איז שטייט דארט אז ער האט געברענגט א קרבן. ער האט געברענגט א קרבן און ער זאגט, איך דארף פארלערנען די לשון, און ער זאגט אז די געטער האבן געשמעקט די ריח פון די קרבן, און זענען אלע געקומען צו, זענען אלע געקומען צו לויפן, און זיי האבן זיך ארויפגעווארפן אויף די קרבן אזוי ווי פליגן. פשוט פון די, זיי האבן אלע, ווייל זיי האבן שוין נישט געגעסן אזוי לאנג, זיי האבן שוין נישט געגעסן פון, יא, פון אנהייב פון די מבול, ביז יעצט האבן זיי נישט געגעסן, איז אלע געטער האבן זיך ארויף געווארפן אויף די קרבן. איז, פיין, אזוי שטייט דארט. וואס שטייט ביי די, ביי די, ביי די, ביי די, ביי נח? שטייט אין די תורה אז נח איז ארויסגעקומען פון די תיבה און ער האט געברענגט א קרבן, וירח השם את ריח ניחוח, ויאמר לא אוסיף עוד לקלל את האדם, יא. בעצם די קענסט אנקוקן די פערספעקטיוו ווי ווי לאמיר זאגן די מעשה איז די זעלבע מעשה, איינער געווען אין א דאס, נישט געווען קיין קרבנות פאר כ'ווייס נישט ווי לאנג, איינער איז געראטעוועט געווארן און געברענגט א קרבן. אין די פערספעקטיוו פון עובד עבודה זרה, די געטער דארפן humanity צו לעבן אויף זיי, יא אזוי עסן זיי, זיי survive ן מיט דעם אז מען דינט זיי, מען ברענגט זיי קרבנות, מען געבט זיי צו עסן, און דאס איז זייער חיות. און וועגן דעם ווען ס'איז דא א קרבן, אויב זיי שמעקן עפעס איז סך הכל אז זיי שמעקן אז עס איז דא דא עסן, איז אלע קומען זיי fight ן יעדער כאפט א שטיקל. להבדיל, אבער ווען נח ברענגט א קרבן, וירח השם את ריח הניחוח, ערשטנס די אייבערשטער, די אייבערשטער עסט נישט, די אייבערשטער קומט נישט, וירח השם את ריח הניחוח, וואס קומט ארויף בעצם די מסקנא פון דער קרבן איז, לא אוסיף עוד לקלל בעבור האדם. פשט אזוי, די אייבערשטער דארף גארנישט, עס האט נישט מיט אים גארנישט, די נקודה איז אז די אייבערשטער זעט אז די מענטש בעצם, מען דארף זיך רעכענען מיט די מענטש, די focal point איז נישט די גאט אז ער דארף דא עסן און ער דארף לעבן און ער דארף survive ן, די גאנצע focus איז די מענטש, די מעשה דא איז אז לא אוסיף עוד לקלל את הארץ בעבור האדם כי יצר לב האדם רע מנעוריו, די מסקנות וואס מען נעמט ארויס דערפון איז על כל פנים, אויב מען גייט אפלערנען אביסל די די עס קען זיין אז אין א certain sense אביסל דא דא וואס שלמה המלך טוט איז אנשטאטס מאכן די focus אז וועגן קרבנות אזויפיל, יעצט ס'איז פשוט אז אידן האבן נישט געהאט די פערספעקטיוו אויף קרבנות ווי די עובדי עבודה זרה, די גאנצע תורה גייט אויף א מהלך פשוט עוקר צו זיין, אפילו נישט עוקר צו זיין, די גאנצע זאך איז זיך נישט מתייחס בכלל מיט די גאנצע זאך, ס'איז די אייבערשטער דארף עס נישט, ס'איז נישט נוגע בכלל, יא ס'איז ריח ניחוח אשה לה', ס'האט גארנישט מיט, די אייבערשטער דארף עס נישט, אבער די די נקודה אז. טוישן די מהות פון די בית המקדש פון א פלאץ ווי מען ברענגט קרבנות צו א פלאץ ווי ווי להיות עיניך פתוחות אל הבית הזה, נישט אז ס'איז א פלאץ ווי מען serve ט די אייבערשטער, ס'איז א פלאץ ווי די אייבערשטער בעצם קען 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 זיין אפן צו כלל ישראל'ס צרכים. אוודאי, די וועג ווי אזוי א איד ווערט נאנט צו די אייבערשטער איז נישט מיט א קרבן. די וועג וויאזוי א איד איז כביכול מפייס די אייבערשטער איז נישט מיט א קרבן בכלל, ס'איז מיט תשובה, איינמאל, נאכאמאל, נאכאמאל, נאכאמאל. די וועג ווי אזוי די relationship איז נישט געבויט בכלל אויף קרבנות. די relationship וואס שלמה המלך זאגט, די relationship וואס די בית המקדש זאל אוועקשטעלן איז א relationship וואס איז געבויט אויף תשובה, אויף דאווענען, אויף תפילה, און און דאס זעט אויס, זעט אויס מורא'דיג שטארק מודגש דא, כ'מיין ס'איז ס'איז איין פסוק נאכן צווייטן. יעצט, וואס איז אויך אינטערעסאנט וואס איז מעורר געווען איז אז ס'איז שלמה המלך, די אייבערשטער, איך ווייס נישט אינגאנצן ווי אזוי דאס איז דאס, אבער למעשה, ואתה תשמע שמים, ער זאגט קיינמאל נישט אז עס איז הערן פון די בית, ואתה תשמע שמים, נאכאמאל תשמע שמים, נאכאמאל תשמע שמים, ס'איז נאר תשמע שמים, די אייבערשטער איז נישט אין די בית המקדש, די אייבערשטער איז אין הימל, ס'איז זייער וויכטיג פאר שלמה דאס ארויסצוברענגען, ס' sound ט כמעט ווי שלמה המלך מיט דעם וואס ער בויט די בית המקדש, ער רייסט עס אונטער at the same time, meaning ער רייסט נישט אונטער, ווייל ער וויל עס אויפבויען, אבער ער וויל עס אויפבויען אויף א מורא'דיגע specific וועג. ער וויל עס אויפבויען אז דאס איז א פלאץ, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, א פלאץ ווי דא ווערט ארויסגעברענגט די ברית צווישן אייבערשטן מיט כלל ישראל. ס'איז נישט א פלאץ ווי ער וואוינט, ס'איז נישט א פלאץ ווי ער עסט, ס'איז נישט א פלאץ ווי דו גייסט אים דא, דאס, נישט די, אויב דאס איז די פלאץ גיי ערגעץ אנדערש. פארקערט, די גוי אפילו וואס ער דא קומען ער קומען ער צו פארשטיין אז דאס איז א פלאץ ווי די אייבערשטער care ט פאר humanity, ס'איז א פלאץ ווי די אייבערשטער קוקט להיות עיניך פתוחות על הבית הזה. ס'איז נישט פשט אז דאס איז א פלאץ ווי humanity care ט פאר די אייבערשטער. נישט דא אזא זאך דא. און די אייבערשטער איז נישט דא בכלל. די אייבערשטער דארף עס נישט, ער שמים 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 לך על כליך. אתה תשמע שמים. איז ס' sound דא בעצם ווי, על כל פנים, אונז האבן גערעדט אסאך זאכן אן קיין שום סדר. אבער על כל פנים, די נקודה וואס שלמה המלך טוט דא אויף מיט די תפילה איז, אז ער שטעלט אוועק די בית המקדש וואס ער האט יעצט געבויט אלס א מקום תפילה. א מקום תפילה לשמוע להרינה ולתפילה להיות עיניך פתוחות על הבית הזה. צו די אייבערשטער גייט אננעמען זיין תפילה אדער נישט ווייס איך נאכנישט. ס'שטייט נישט, ס'גייט באלד שטיין אבער שטייט נישט גלייך. אבער דאס איז געווען שלמה המלך'ס תפילה, דאס האט ער אזוי גערעש'ט, און דאס איז בעצם עפעס וואס מען דארף שטארק דאווענען אויף, אז די אייבערשטער זאל מסכים זיין בעצם אז די השראת השכינה זאל קומען אויף אזא אופן, אז ס'זאל טאקע זיין אז 2000 יאר שפעטער ווען אונז דאווענען שמונה עשרה דרך ארצם דרך העיר ודרך הבית, אז ס'זאל טאקע אנגענומען ווערן, דאס איז א special זאך וואס מען דארף אויספועלן. ער רעדט קלאר פון א מצב ווי ס'גייט זיין hostages, יעצט again ער רעדט אין א מצב ווי די בית המקדש שטייט נאך, יא קוק דארט רעדט ער, השיבה לי ואשר נשבי, השיבה מספר דרך ארצם שדה ודרך והבית אשר בנית לשמך, די בית המקדש שטייט נאך ווען די מענטשן דאווענען, so זיי דאווענען דרך די בית, יעצט צו זאגן אז אפילו ווען די בית שטייט נישט, פיין דאס איז נאך א נאך א נקודה, אבער על כל פנים איז בעצם דארף מען דארף גיין ווייטער, מען קען נישט, מען האט שוין צוויי, לאמיר לאמיר גיין אביסל ווייטער, ווי לאנג רעד איך שוין דא? לאמיר גיין נאך פינף מינוט. ויהי ככלות שלמה להתפלל אל ה' את כל התפלה והתחינה הזאת, שלמה המלך האט געענדיגט דאווענען די גרויסע תפילה, קם מלפני מזבח ה' האט ער געשטאנען פאר די מזבח, מכרוע על ברכיו, ער האט געקניט, וכפיו פרוס השמים און איז אויפגעשטאנען פון די position, ויעמוד ויברך את כל קהל ישראל קול גדול לאמור, ער האט מורא'דיג הויך גערעדט, ווייל גאנץ כלל ישראל איז דארט געווען. יא באלד גייט שטיין ממש יעדע איד אין כלל ישראל איז דארט געווען און ממילא געדארפט רעדן מורא'דיג הויך, און ער האט גערעדט הויך, וואס האט ער געזאגט ברוך השם אשר נתן מנוחה לעמו ישראל, אז די ברוך השם וואס האט געגעבן מנוחה פאר פאר כלל ישראל, ווייל אזוי ווי אונז האבן געזען time and time and time again אז די סיבה פארוואס דווקא שלמה האט געקענט בויען די בית המקדש איז ווייל ער איז געווען א איש מנוחה ווייל ער האט נישט געפייט קיין מלחמות, די בית המקדש איז א result פון דעם אז די אייבערשטער איז שורה ביי כלל ישראל בקביעות ווייל כלל ישראל לעבט אין א מצב פון מנוחה. ככל אשר דיבר לא נפל דבר אחד מכל דבריו הטוב אשר דיבר ביד משה עבדו, אז ס'גייט זיין והיה בהניח השם אלקיך ולך מכל אויביך מסביב. יהי השם, איז אויב אזוי ווייטער, יהי השם אלהינו עמנו כאשר היה עם אבותינו, אזוי ווי דער אייבערשטער איז מיטגעגאנגען מיט אידן אין די מדבר, אין די אין די ארון, אין די משכן, איז מיטגעגאנגען פערציג יאר מיט כלל ישראל אין די מדבר, אזוי אויך זאל דער אייבערשטער בלייבן מיט אונז, זאל זיין השראת השכינה תמידית צו מיט אונז, אל יעזבנו ואל יטשנו, זאל אונז נישט אפלאזן, ער זאל אונז נישט אוועקווארפן, להטות לבבנו אליו, און און פארקערט, און דער אייבערשטער זאל אונז ארויסהעלפן מיט דעם אויך. דאס גופא אז אונז זאל מיר זיין ראוי, אז אונז זאל מיר ווייטער קענען, איז אונז בעט, איז איך בעט די אייבערשטער אויך פאר דעם, העלף מיך, העלף אונז, להטות לבבנו אליו, אז מיין, אז אונזערע, אונזערע הערצער, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווייל ער זאגט להיות עיניך פתוחות על הבית הזה, דהיינו צו כלל ישראל, מצד שני ער בעט אז אונז זאל מיר זיין אפן צו דיך ביידע וועגן, אז אונז זאל מיר ווייטער זיין ראוי פאר דעם ללכת בכל דרכיו ולשמור מצוותיו וחוקי משפטיו אשר ציוה את אבותינו. וואס? ער האט געזאגט אז ס'ווענדט זיך אין די הערצער. ווער האט געזאגט? אין די תפילה איז געווען צו געבן. אז מען דארף תשובה טון, יא, אוודאי אוודאי אוודאי, אז תשובה. יא, אבער דאס זאגט ער אז זאל בכלל אייביג להטות לבבנו, און מען דארף געדענקן די שורש, די שורש פון היתו מיט לב צוזאמען, ווייל שפעטער גייט די פסוק דאס נוצן אויף שלמה. על כל פנים, ויהי דברי אלה אשר התחננתי לפני ה', און די תפילה וואס איך האב יעצט געדאווענט, די לאנגע גרויסע תפילה, וואס איך האב זיך געבעטן ביים אייבערשטן, מ'זעט די לשון תחינה, ממש האט זיך געבעטן, יא, ער האט זיך געבעטן פאר די אייבערשטער זאל זיין קרובים אל ה' אלהינו יומם ולילה, דאס זאל זיין נאנט צום אייבערשטן, וואס הייסט זיין נאנט צום אייבערשטן, די אייבערשטער זאל אננעמען די תפילה, עס זאל בלייבן נאנט צו די אייבערשטער לילה ויום, אזוי ווי ער האט פריער געזאגט להיות עיניך פתוחות אל הבית הזה לילה ויום, אז זאל זיין אפן אז מיין תפילה וואס איך האב געבעטן זאל האבן א קיום, אז די אייבערשטער זאל אייביג טאקע זיין לילה ויום לעשות משפט עבדו ומשפט עמו ישראל דבר יום ביומו, אז די אייבערשטער זאל טאקע זיין אפן צו דעם אז די אייבערשטער זאל אויספירן די די משפט, משפט מיינט נישט פסק'ענען א משפט, ס'מיינט זיך אננעמען, די אייבערשטער זאל זיך אננעמען פאר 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 משפט עבדו, מסתם מיינט ער זיך אליינס, ווייל ער איז דער עבד השם, ער איז דער מלך, תפילת עבדך, און משפט עמו ישראל, למען דעת, ווייטער די נקודה וואס ער האט גערעדט לעצטע מאל, ווייל מיט דעם אז דער אייבערשטער איז שורה, שמי, שם השם איז שורה אין די בית המקדש, איז דא א קידוש השם, און דאס טוישט די גאנצע, די איז איז למען דעת כל עם הארץ כי שם כי השם יהי' עליהם עין עוד. והיה, יעצט זאגט ער, יעצט יעצט חוץ פון א תפילה, חוץ פון בעטן די אייבערשטער, חוץ פון געבן די ברכה. פאר די אידן אז מצד די אייבערשטער זאגט ער, נו, והיה לבבכם שלם עם ה' אלהינו, זאלן ענקער הערצער טאקע זיין גאנץ מיט די אייבערשטער ללכת בחוקיו ולשמור מצותיו כיום הזה, פיין. און והמלך וכל ישראל עמו זובחים זבח לפני ה' ער ברענגט קרבנות, ויזבח שלמה זבח השלמים אשר זבח לה', וואס איז שלמה'ס פריוואטע קרבן געווען? בקר עשרים ושניים אלף, 22 טויזנט בקר, ס'איז א מבהיל'דיגע number, און איך בין נישט זיכער פארוואס 22, איך האב נישט קיין הסבר אויף דעם, אבער די אנדערע זאך האב איך יא א הסבר, וצאן 120 אלף איז 120, דאס מיינט 10,000 פאר יעדע שבט, דאס איז דאס מאכט יא sense, און שלמה המלך האט געברענגט 10,000 בהמה דקה, יא צאן, און דאס איז געווען ויחנכו את בית השם ובית המלך ובני ישראל. דאס ברענגט בעיקר ארויס די דגוש אז אז ס'איז נישט דערמאנט אין די תפילה. ער האט געברענגט דא וויפיל? 140 טויזנט בהמות אין איין טאג, און ער דערמאנט ניטאמאל די קאנצעפט פון קרבנות, right? דאס איז די stark, דאס איז די, ס'שרייט הויך. על כל פנים ביום ההוא קידש המלך את אל תוך החצר אשר לפני בית השם כי עשה שם את האוהל, יעצט ער האט מקדש געווען נישט נאר די מזבח, נאר די גאנצע עזרה האט ער מקדש געווען, פארוואס? ווייל אויב מ'קען נישט ברענגען, ס'פיט נישט אויף די מזבח, ממילא האט מען געדארפט שעכטן די קרבנות און פארברענען אין די גאנצע חצר, ממילא די גאנצע חצר באקומען א שטיקל קדושת מזבח, איז כי עשה שם את האוהל ואת המנחה ואת זבח השלמים כי מזבח הנחושת אשר לפני השם, קטן מאכל את האוהל ואת המנחה ואת זבח השלמים. ויעש שלמה, ויעש שלמה בעת ההיא את החג, ער האט געמאכט סוכות, וכל ישראל מקהל גדול מלבוא חמת, all the way in the north, עד נחל מצרים, ביז all the way in the south, יעדע איד איז דארט געווען, לפני ה' אלוקינו שבעת ימים ושבעת ימים ארבעה יום. ער האט געמאכט פערצן טעג יום טוב, meaning זיבן טעג איז געווען סוכות, און זיבן טעג פריער לכאורה, מ'האט חזל זאגן מ'האט מבטל געווען יום כיפור יענע יאר, אז אז ס'איז געווען דארט פערצן טעג א יום טוב ממש מבהיל על הרעיון, ביום השמיני אויף שמיני עצרת, שילח האט שילח את העם האט ער זיך געזעגנט מיט די פאלק ויברכו את וועגן דעם איז דאס די הפטורה פון שמיני עצרת, וילכו לאהליהם און יעדער איז אהיים געגאנגען, שמחים וטובי לב, ממש פרייליך און גוט אויף די הארץ, אשר עשה ה' לדוד עבדו לישראל עמו, און און אויף אלעס וואס דער אייבערשטער האט געטון פאר דוד, דהיינו פאר דוד, פאר שלמה, און פאר כלל ישראל, ויהי ככלות שלמה לבנות בית ה' ואת בית המלך, ואת כל חשק שלמה שחלם לעשות. בעצם עד כאן. און שלמה האט יעצט געענדיגט בויען, ער האט געענדיגט טון, אלע, אלעס וואס ער האט געוואלט revolutionize ן, ברוך השם עלה בידו, און און דאס איז יענץ. על כל פנים דאס איז די גרויסע תפילה, הנוגע די תפילה האט מען שוין גערעדט, דאס איז די, יא דאס געזאגט עצה טובה, איינער גייט אמאל צום כותל זאל ער דאווענען די תפילה, ס'איז ממש עפנט די הארץ, ביסט דארט, דו טראכסט, איז אפאר 150 פיס אוועק האט שלמה המלך געדאווענט די תפילה, און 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 די גאנצע idea פון די תפילה איז, להיות עיניך פתוחות אל הבית הזה לילה ויום, אז די אייבערשטער'ס השגחה זאל זיין, און ווייטער אזוי ווי מ'האט געזען אז די אייבערשטער בעצם פון דא קומט אויס, יעצט ס'איז לכאורה דא א אנדערע פערספעקטיוו, אבער פון דא וועט אויסקומען אז די אייבערשטער בכלל נישט שורה אין די בית, די אייבערשטער, דאס איז די מקום ווי די ברית איז שורה, דאס איז די מקום ווי די ארון ברית, וועגן דעם ווערט די גאנצע זאך מודגש אין אנהייב פרק, אז די גאנצע תפילה האט זיך אנגעהויבן נאכדעם וואס שלמה המלך האט אוועקגעשטעלט די ארון במקומו, ווייל דאס איז די ארון ברית וואס די אייבערשטער האט כורת געווען מיט כלל ישראל, בעצם למסקנא, די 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 בית המקדש וואס שלמה המלך דאווענט אויף איז א shrine פאר וואס וואס איז וואס וואס האלט די ברית צווישן אייבערשטען און כלל ישראל, די קשר צווישן אייבערשטען און כלל ישראל, און וועגן דעם איז דא א ארון ברית וואס דאס איז בעצם די כתובה, דאס איז די center part פון די, כ'ווייס נישט די כתובה איז די ריכטיגע ווארט, אבער דאס איז די central part פון די גאנצע בית המקדש, און דאס איז אז די אייבערשטער האט א קשר מיט כלל ישראל, אנכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך ממצרים בית עבדים, דאס איז און מצד און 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 כלל ישראל קומט דארט און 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 מען רעדט, און ווען כלל ישראל וויל עפעס זאגן קען מען קומען רעדן, און די אייבערשטער הערט אויס, און דאס איז בעצם די ערשטע דאס, מען דארף מאריך זיין נאך, מען דארף מען דארף עס בעסער אפלערנען, אבער דאס איז אן אנדערס מאל.